Khulumkha. Swrangchatini Kokborok koktwmao ang Jasmine Dev Jamatia norok jotonono lamsogo. Tinini koktwmarok wngkha. July 16 salmari kwrak salo Tripura haphangni bolong montri Animesh Debbarma Nagichorani Horticulture Resource Complex thang naikha. Logi tongmani MLA Swapna Debbarmano khobwi kubuni officer rok. July ni 16 salmari kwrak salo Tripura haphangni bolong montri Animesh Debbarma Nagichorani Horticulture Resource Complex thang naikha. Logi tongmani MLA Swapna Debbarma no khobwi kubuni nangnai soknai officer rok. Horticulture research complex in Tripura, যাকে সংক্ষেপে আমরা এইচআরসি বলি। আমি শুনেছি এটার, এই রিসার্চ কমপ্লেক্সে কি হচ্ছে, কি ধরনের কাজ হয়, বিজ্ঞানীরা বা আমাদের অফিসাররা কি করে কাজ করেন, এটার অনেকগুলো বিষয় শুনেছি আগে, কিন্তু আজকে আমি দেখতে আসলাম। এবং I can tell you, আমি আগেও অনেক research centre agriculture related, যেমন cotton research institute বা আইসিএআর এর অন্যান্য যে সমস্ত উইংগুলো আছে, ওইখানে আমি অনেক আগেই দেখেছি। এই ইনস্টিটিউটটাকে দেখে কিন্তু আমি অভিভূত হলাম যে আমাদের রাজ্যের মধ্যে রাজ্য সরকারের তত্ত্বাবধানে এত সুন্দর একটা গবেষণা কেন্দ্র এখানে আছে। এইখান থেকে কৃষকরা কি পরিমাণে যে লাভবান হতে পারে, I cannot tell in figure কত টাকা বা কত কোটি টাকা এখান থেকে করা যাবে, কিন্তু ভবিষ্যৎকে, এগ্রিকালচারকে, হর্টিকালচারকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার একমাত্র সংস্থা এই এইচআরসি। এবং এটাকে যত আমরা গুরুত্ব দেব, আমাদের রাজ্য কৃষিতে বা বাগিচা তৈরির ক্ষেত্রে আমরা অনেকটাই এগিয়ে যাব। অ্যান্ড আমাদের এখানে কৃষকদের মূল প্রবলেমটা কি হচ্ছে, যে আমাদের ফসল বিক্রি করে আমরা সেই মাত্রায় রোজগার করতে পারছি না। But good research and right research এই প্যারাডাইমটাকে কিন্তু চেঞ্জ করে দিতে পারে। আমি বিজ্ঞানীদের সাথে এখানে কথা বললাম, ওনাদের বললাম যে আমাদের রাজ্যের যে সয়েল স্ট্রাকচার, এখানে প্লেন ল্যান্ড আছে, হিলি টেরেইনস আছে, এই টেরেইনের মধ্যে কি করে চাষবাস করা যায়, agro forestry based কি করে রিসার্চ করে সেখানে যদি আমরা ফসল ফলাতে পারি পাহাড়ের মধ্যে, then probably the economy of our farmer also will go up. Secondly, আমি বললাম যে ফার্মার্সরা যাতে করে উপার্জন করতে পারে, তাদের ফাইন্যান্সিয়াল স্ট্রেংথটা যেন আরও শক্তপোক্ত হয়, সেই ব্যবস্থাকে মাথায় রেখে গবেষণা করা উচিত। আমি এটা বললাম। And they have noted down also. তবে I can tell, এখানে যা রিসোর্স আমাদের আছে, human resource, qualified agriculturist, হর্টিকালচারিস্টরা যারা গবেষণা করছেন, they are not less than anyone, any scientist in the country. তবে ব্যবস্থাপনাটাকে আরও বেশি শক্তিশালী করে তুলতে হবে। Nomination bwlai yapharnani bagwi kwrak salo michilo ongkhorlaikha BJP tei Tipra Mothani candidate rok. Tongmani Montri Sabhani adong Montri Ratan Lal Nath, TTAADC ni EM Runel Debbarmano khobwi kainwi bodolni kubuni adong song. সুধী এলাকাবাসী। জেলা পরিষদে জিতছে কে? Bwskang TTAADC chongbarino kitingwi kwrak salo BJP tei Tipra Motha kwthawi batainairokni mung yapharlaikha. Kwrak sal phungo BJP tei Tipra Motha bodolni bisingo kwthawi Mohanpurni simi kaisa kotor himbotok khlaimani bisingtwi amchaini MLA eba hasteni montri Ratan Lal Nath tei Tipra Mothani adong eba TTAADC ni EM Runel Debbarma khobwi BJP tei Tipra Mothani adongrok manjakmani bisingtwi Mohanpur Tilabarni simi himbotok chengwi Mohanpur block bwskango pailaikha. Aroni simi Gram Panchayat tei Panchayat Somitini batainairokni nomination bwlai yapharkha block bisingo habwi. এখানে টোটাল এগুলি তো অ্যাকচুয়ালি নন ট্রাইবাল বেল্ট। যেমন এডিসি এলাকাতে তিপ্রা মথা যথেষ্ট শক্তিশালী, নন এডিসিতে তাদের তুলনামূলক কম। সেজন্য এখানে 212টার মধ্যে টোটাল আমরা 14টা আসন, 14টা আসন, বামুটিয়ার একটা অংশ, মোহনপুর পুরাটা এবং চিন্না একটা অংশ মিলে মোহনপুর ব্লক। তো সেই জন্য এখানে আমরা 14টা আসন দিয়েছি এবং আমরা আশা করি সবগুলি আসনে আমাদের যৌথ প্রার্থীরা জিতবে, এটা আমার বিশ্বাস। এটা জিতবে এই কারণে, মানুষ উন্নয়নের পক্ষে ভোট দেবে, শান্তির পক্ষে ভোট দেবে। মূল জিনিসটা শান্তি। আপনারা দেখবেন, তিপ্রা মথা যখন আমাদের সাথে মিশল, রাজ্যে একটা শান্তির বাতাবরণ সৃষ্টি হয়েছে। যদিও কেউ কেউ অশুভ শক্তি আছে, তারা শান্তি বিঘ্নিত করতে চায়, আমরা ঐক্যবদ্ধভাবে এর বিরুদ্ধে লড়াই করছি আমাদের রাজ্যে শান্তি স্থাপনের জন্য। Kwraksalni diporo Unakoti hangkorni Kailashahar bwkhaksteni Gauranagar tei Chandipur block o nomination bwlai yapharikha BJP candidate rok. Chandipur block ni nomination bwlai yapharwi phuru 52 Bidhan Sabha kendroni MLA tei hasteni dopha hamkrai montri Tinku Roy no khobwi kubuni bodol ojamarok manjagwikha. Unakoti hangkorni Kailashahar bwkhaksteni khobjak Gauranagar block tei Chandipur block o kwraksal dibor jora nomination bwlai yapharkha hapang kotorni BJP bodol. Phungni damsisa tamo jorao Srirampur amchaio tongma BJP bodolni habanok bwskangni simi bodolni bathainairokno twiwi tei bodolni kubuni samung tangnairokno baksa khe twiwi Chandipur block o thangwi BDO Prosenjit Malakarni thani nomination bwlai yapharkha. Aro manjakha amchaini MLA eba hasteni montri Tinku Roy, manjakha BJP ni adong Bimal Kor, Sandip Debrai, Himangshu Das, Ajoy Deb, Bimal Sinha, khobwi kubuni adongrok. Tei baksa bwkhak diborni damsini tamo jorao Paitor Bazar amchaio bo haino hai bodolni habanok bwskangni simi himlai Gauranagar block ni BDO Pronoy Das ni thani nomination bwlai yapharkha. Aro bo manjakha montri Tinku Roy, Kailashahar montri Kasko Siddhartha Dotto khobwi kubuni adongrok. Nomination bwlai yapharmano kitingwi Kailashaharni mondol Kasko Siddhartha Dotto tamo sakha khwnaidi. আজকে ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষ থেকে গৌরনগর ব্লকের আন্ডারে যে 20টা পঞ্চায়েত আছে, এর মধ্যে কৈলাসহর 53 মণ্ডলের অধীনে 15টা পঞ্চায়েত, এই টোটাল পঞ্চায়েত গৌরনগর ব্লকের আন্ডারে যা পঞ্চায়েত আছে, প্রত্যেকটা পঞ্চায়েতের আজকে ভারতীয় জনতা পার্টির নমিনেশন চলছে এবং আমরা এই কাজগুলি পঞ্চায়েত সমিতি, পঞ্চায়েতের ওয়ার্ড, সব প্রত্যেকটা ওয়ার্ডে আমরা নমিনেশন দিচ্ছি। আমাদের বিশ্বাস, আগামী 12ই আগস্ট গণনার দিন বা প্রত্যেকটা পঞ্চায়েতে ভারতীয় জনতা পার্টির জয় জয় হবে। Nomination bwlai yapharma jorao montri Tinku Roy sakha, chidok July salmari bo haste gwnangwi nomination bwlai yapharwi tongma hai kheno Kailashahar bwkhaksteni Gauranagar tei Chandipur block o bo BJP ni bathainairokni nomination bwlai yapharjakha tei bwlai yapharthani mungsa sitra patimungo patiya hinwi sawi khwnarikha. দেখুন, গৌরনগর এবং চণ্ডীপুর সহ গোটা রাজ্যে প্রত্যেকটা ব্লকেই আজ আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির প্রার্থী জমা দিচ্ছে নমিনেশন। শুধু এখানে নয়, আমরা মোহনপুর বা কুমারঘাট ব্লক সহ সারা রাজ্যে সমস্ত ব্লকগুলোতে আজকে আমাদের জমা হচ্ছে। 18 তারিখও, আজ যেগুলো কমপ্লিট হবে না, সেগুলো 18 তারিখ দেওয়া হবে। একটাই বলবো যে মানুষের উৎসাহ, যারা নমিনেশন দিচ্ছে বা আমাদের সমর্থক যারা, সবাই উন্নয়নের জন্য ভোট দিচ্ছে। মূলত উন্নয়নের যে প্রথম যেটা ধাপ বলবো, সেটা হচ্ছে পঞ্চায়েত। পঞ্চায়েত দিয়েই মানুষের দরজা পর্যন্ত পৌঁছানো কাজ। তো মানুষ দেখেছে এর আগের 5 বছর মানুষের জন্য যেভাবে জীবনমান উন্নয়নের জন্য কাজ করেছে, এবারও আমরা প্রত্যাশা নিয়ে মানুষের দরজায় যাব ভোট চাইতে। আজ নমিনেশন হচ্ছে যে মানুষ যেন আবারও 5 বছরের জন্য আশীর্বাদ করেন, মানুষের সেবা করেন। একাই বিজেপি লড়ছে সব কটি আসন। দেখুন, এদের কংগ্রেস এবং সিপিএম, আপনারা লোকসভা দেখেছেন আর কয়েকদিন আগেই, আমরা আমাদের বিধানসভা বলতে পারি চণ্ডীপুরে আমরা প্রায় 15,000 ভোটে আমরা জিতেছি, তাদের থেকে বেশি ভোটে। গোটা রাজ্যে যদি দেখুন, 59টা বিধানসভাতেই ভারতীয় জনতা পার্টি লিড করেছে এককভাবে। তো অতএব আজকের দিনে দাঁড়িয়ে ত্রিপুরাতে কংগ্রেস এবং সিপিএম, সারা দেশে যেমন এদের অস্তিত্ব নেই, এখানেও নেই। সিপিএম যারা প্রার্থী জমা দিতে এসছে, এদেরকে জিজ্ঞাসা করবেন যে লোকসভা ইলেকশনে ঢাকঢোল পিটিয়ে তো অনেক স্লোগান হয়েছে, কটা আসন পেয়েছে তারা লোকসভাতে? 10-এর কোটায় যেতে পারেনি। এরকম কংগ্রেসও 100-র কোটায় যেতে পারেনি। গোটা দেশের যে দলটা দেশ, মানে স্বাধীনতার আন্দোলনকারী দল, যে দলটা ভারতবর্ষের এক সময় লম্বা সময় যারা শাসন করেছে, 15 বছর পরেও 100-র কোটা পার হতে পারেনি। এখানে কংগ্রেস সিপিএম অ্যালায়েন্স করে এরা ভাবছে মানুষ ভোট দেবে, এবারেও এদেরকে দেবে না মানুষ। Kwraksalo salsani hojak khlaimung panda songchajakha Tripura Employees Federation ni luaijimung bai. Panda khlaijakha Khumulwngni Nuai Auditorium o. Pandao manjakha TTAADC ni Chairman Jagadish Debbarma, CEM Purna Chandra Jamatia, MDC Ganesh Debbarma, Zonal Chairman Tony Debbarma, EM Ananta Debbarma, ex MLA CD Rupini tei TEF Takarjala Block Committee ni joto adongrok. Kintu chwngno figure phunukjakya. Chief Minister, thangnai Chief Minister Biplab Deb tongphuru bo malaiphuru ang kok sakha, takni Manik Saha bai bo kok sakha. Kintu kuno borok mahaino systematic o toboni si naiya. Tini chwng botorni bangwi chwng teibo sakthalaini nango, silaini nango, salaiwani nango. Sudu forest o simi ya, tabok 83% rubber production ADC amchaio. Jotoni sai GST highest phai Tripura o rubber do, je rubber trading wngmani. Hingke 83% rubber production chini ADC o wngo. Agi kuno system kwrwi, rule kwrwi, nini boni bangwino chwng rubber trader rokno bo chwng naimaya. Chwng tabok almost 9 days complete wng paiha discussion, boni pore gazetted notification wngnai. Chini joto officer rok bono aware wngni nangnai, joto salaini nangnai je nwng rubber oro trading khai phaiha mane nwng license ma khainai, trading ni bo omo ma khainai, tax ma rwnai. O system chwng lagu khaini nai tongo. ADC amchaio kwbangma flex banner khaisi phaibai, nini Samsung Jeweler phu, Bapiraj phu, tei twma twma bo flex kotorma kotorma khaisi phaibai. Chwng aro si kaisa kaisa 20 by 10 ni omoni swk size hinkhe bosor kaisa kom se kom 3500. Kraksalo Agulini Melar Mathni CPIM party tangnogo kaisa kokthum panda ringjakkha. Pandao tongmani bodolni convener Narayan Kor, CPIM ojama Manik Dey, Noresh Jamatia, Radhacharan Debbarma tei kubunirok. Nomination bwlai yapharmani khajak jorano logrwna tei kubuni kaibrwi sanmungrokno twi High Court o mamla file khlaikha CPIM. Oboni hearing wngnai July ni 14 salmario. Abo bai baksano Gonda twisa patimungno twiwi khuk khengkha CPIM. Kraksalo Bubagragarh Agulini Melar Matho tongma yaksi bodolni habanogo kaisa koktwma thumnai panda khlaikha. Aro manjakha yaksi bodolni convener Narayan Kor, yaksi bodolni adong Manik Dey, yaksi bodolni adong Noresh Jamatia, Radhacharan Debbarma khobwi kubuni adongrok. Koktwma thumnai bwskango nomination bwlai yapharmani salmari pholoknani khobwi kaibrwi sanmungno twi kuchuk dorbarnogo mamla khlaimani bwskang July tal 14 salmari bo saklaijaknai hinwi sakha. Aboni logi logi Gonda twisa amchaio tongkhor sitrawi tongmani abono twibo kha sama phunukha. Tripura রাজ্য সম্পাদক মণ্ডলী গভীর উদ্বিগ্ন। ত্রিপুরা রাজ্যে ত্রিস্তরীয় সংস্থাসমূহের যে নির্বাচন প্রক্রিয়া চলছে, এই নির্বাচন ত্রিপুরার নির্বাচক মণ্ডলী, গ্রামীণ মানুষ, তারা তাদের প্রতিনিধিকে নির্বাচন করবার জন্য। আমাদের এই উদ্বেগের কথা আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে এই সময়তে ঘটে যাওয়া বিভিন্ন ঘটনার পরিপ্রেক্ষিতে ত্রিপুরার নির্বাচন কমিশনারের কাছে আমরা জুন মাসের 24 তারিখ আমরা চার দফা দাবি নিয়ে ওনার কাছে উপস্থিত হই। তাতে আমরা পরিষ্কার পরিচ্ছন্নভাবে বলেছি, যেই অবস্থা আছে ত্রিপুরাতে বর্তমানে, তখন অবধি এই অবস্থাতে নির্বাচন করা, শান্তিপূর্ণ, অবাধ, সুষ্ঠু নির্বাচন নির্বাচক মণ্ডলীর পক্ষে সম্ভব নয়, যদি না আপনি যথাযথ ব্যবস্থা গ্রহণ করেন। আমরা সুস্পষ্টভাবে চারটা কথা বলেছি। প্রত্যেক রাজনৈতিক দল যারা এই নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করতে ইচ্ছুক, তারা যেন অবাধে তাদের মনোনয়নপত্র দিতে পারে, কারণ এটা পার্লামেন্ট বা বিধানসভা নির্বাচন নয়, অনেক প্রার্থী থাকবে, অবাধে যেন তারা আসতে পারে, মনোনয়নপত্র দিতে পারে, এই ব্যবস্থা তোমাকে করতে হবে। তার জন্য তোমরা ফিজিক্যাল, শারীরিকভাবে উপস্থিত হওয়া ব্লকগুলোর মধ্যে অসম্ভব, কারণ এর আগেই বিডিওরা যে পিস মিটিং ডেকেছিল, আরোরা সমিতি এবং পঞ্চায়েত আরোরা মিটিং ডেকেছিল, সেই মিটিংয়ে আসার পরেই আমাদের পার্টির প্রতিনিধিরা, বিরোধী রাজনৈতিক দলগুলোর প্রতিনিধিরা আক্রান্ত হয়েছে। এরকম পরিবেশের মধ্যে আমাদের যারা প্রার্থী, তারা সশরীরে এর কাছে আসা, আরওর কাছে এসে মনোনয়নপত্র সাবমিট করা, দাখিল করা খুবই, খুবই মানে দুঃসাধ্য ব্যাপার, এটা সম্ভব নয়। অনলাইনের ব্যবস্থা করো। আমরা বলেছি যে তুমি ডিস্ট্রিক্ট ম্যাজিস্ট্রেটের যে অফিসগুলো আছে, সেই অফিসগুলোতে বিকল্প, তোমার বর্তমান যা আছে তার বিকল্প একজন এআরও করে বসাও, যেন পঞ্চায়েত সমিতি এবং পঞ্চায়েতেরও মনোনয়ন সেখানে দিতে পারে। আমরা বলেছি যে বিডিও অফিসগুলো তারা ঘেরাও অবস্থায় আছে, হবে, হচ্ছে, কাজেই এরকম অবস্থায় বিডিও অফিসের কাছাকাছি যে রাস্তাগুলো আছে ঢোকার মতো, এই রাস্তাগুলো অবরুদ্ধ অবস্থায় আছে, এই রাস্তাগুলো থেকে গুন্ডাদের হটিয়ে দাও, তারা শাসক দলের, এবং তাদেরকে হটিয়ে দাও যেন নিরাপদে মানুষ আসতে পারে, যেতে পারে। এই কথাগুলো আমরা বলেছিলাম, এই ব্যবস্থাগুলো তুমি নিলে পরে অন্তত মনোনয়নপত্রটা দেওয়া যাবে। কিন্তু দুর্ভাগ্যের বিষয় যে এই ঘটনাগুলো একটাও রাজ্য সরকার ইচ্ছা নেই এগুলো একটাই মানে রূপায়ণ করার, যার ফলে যা হওয়ার তাই হয়েছে। 11 তারিখ থেকে মনোনয়নপত্র দাখিল, 11 তারিখের ঘটনা আপনারা জানেন, এটা আপনাদের সময় নষ্ট হবে। 12 তারিখের ঘটনাবলী জানেন, মনোনয়নপত্র দিতে গিয়ে কি ঘটনা ঘটেছিল, এবং মনোনয়নপত্র 12 তারিখ রাজনগরে দুর্ভাগ্যজনকভাবে আমাদের একজন প্রার্থীকে, জেলা পরিষদের প্রার্থী যিনি আগের দিন মনোনয়ন দিয়েছেন, তাকে খুন করা হয়েছে। তো এরকম ভাবে সমস্ত জায়গায় বাধাপ্রাপ্ত হয়েছে। 13 তারিখ আমরা আবার রাজ্য নির্বাচন কমিশনারের কাছে যাই। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা, 2 জুলাই থেকে 3 আগস্ট। মেগা লাকি ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Lembusora Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best college I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life. and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public dealing rok swrwngo, bahai khe student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khe chwng dol rok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amo rok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham, teacher rok belai no guide khaio kaham khe chwngno, jani chwng mung swng maya wng tongkhe swngkhe teacher rok personally chwngno phwrwngo. Hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha, borokno chwngno tuna naio kaham lama o. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai, chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashree College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tinino phaidi nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosora, Tripura. Kokduk number 9873673875. 18 Surjamoni Nagar Bidhan Sabha ni juda juda amchaini Gram Panchayat ni nomination bwlai yapharjakha. Nomination bwlai yapharma jorao tongmani amchaini MLA Ram Prasad Pal. Teacher Surjamoni Nagar Bidhan Sabha ni juda juda amchaini Gram Panchayat ni nomination yapharphaikha BJP bodol, aro manjakha MLA Ram Prasad Pal. আজকে আমরা আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির দলের কার্যালয় থেকে জানানো হয়েছে যে আজকে যেন আমাদের সমস্ত মনোনয়নপত্র জমা দেওয়া হয় গ্রাম পঞ্চায়েতে। তো সেই কার্যক্রমের মূলে আজকে আমার যে সূর্যমণি নগর 148টা আমাদের জনপ্রতিনিধি যারা প্রার্থী হয়েছে, তো আজকে আমি তাদেরকে নিয়ে ডুকলি ব্লকে এসেছি, প্রার্থীদেরকে সঙ্গে নিয়ে। সমস্ত প্রার্থীরা আমার সাথে এসছে, পাশাপাশি আমাদের এই এলাকার সমস্ত কার্যকর্তারা সর্বস্তরে এবং এলাকার অনেক সাপোর্টাররাও আমাদের প্রার্থীদের সাথে এসছে। তো আপনারা গত লোকসভা নির্বাচনে দেখেছেন যে ত্রিপুরা রাজ্যে সর্বোচ্চ ভোট আমাদের সূর্যমণি নগর পেয়েছে এবং সর্বোচ্চ ভোট কাস্টিংও হয়েছে আমাদের এলাকাতে ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে। তো যেহেতু এটা হয়েছে এবং নির্বাচনও হয়েছে সম্পূর্ণ শান্তিপূর্ণভাবে, কোনো প্রকার বিরোধীকে, শাসককে সেই রকম কোনো প্রকার চিহ্নিত ছিল না আমার এলাকাতে। সবাই ভোট দিয়েছে উৎসবের মেজাজে এবং আমরা সর্বোচ্চ ভোট পেয়েছি ত্রিপুরা রাজ্যে। July 16 salmari Kraksalo 36 number ward ni juda juda thairok guri naikha Mayor Deepak Majumdar, Commissioner Shailesh Kumar Yadav tei Corporator Nitu De. Lukurokni jwngjal khwnaiwi kokbo saikha borok. 36 number ward ni juda juda thai guriwi naikha Mayor Deepak Majumdar, Commissioner Shailesh Kumar Yadav tei Corporator Nitu De. Lukurokni jwngjalrokno twibo kok khwnakha tei kok salaikha Mayor bai kubunirok. রামনগর বিধানসভা অন্তর্গত আগরতলা পৌর নিগমের 36 নম্বর ওয়ার্ডের আমাদের মাননীয় কর্পোরেটর নিতু দে এবং আমাদের কমিশনার সাহেব ডক্টর সুধীর যাদবজি সহ আমাদের বিভিন্ন দপ্তর আধিকারিকরা, বিশেষ করে আমাদের পূর্ত দপ্তরের আধিকারিকরা আছেন, আমাদের মিউনিসিপ্যাল কর্পোরেশনের সুপারিনটেন্ডেন্ট আমাদের সঙ্গে আছেন। আমরা এই এলাকার বিভিন্ন জায়গা আমরা পরিদর্শন করছি, যেগুলি এখনই করা প্রয়োজন, সেগুলোর উপর আমরা গুরুত্ব দিয়ে কাজ শুরু করব। এবং বিশেষ করে সাউথ জয়নগরে এই যে কাঠের ব্রিজটা, যেটা দীর্ঘদিন ধরে সংস্কারের জন্য ধুঁকছিল এবং বিপজ্জনক অবস্থায় ছিল, সেটাকে এখন আমরা কিছুটা সংস্কার করার চেষ্টা করছি। পার্মানেন্ট ব্রিজ আমাদের হবে, এর মধ্যে বেইলি ব্রিজ হবে, আগামী নভেম্বর কাজটা শুরু হবে। তো আজকে আমরা পরিদর্শনে এসেছি এবং এটা আগামী কয়েকদিনের মধ্যে এটা সম্পূর্ণ হয়ে যাবে। এই ব্রিজটা আমরা মেনটেন্যান্স করছি আপাতত চলাচলের জন্য, যাতে মানুষজন, এই এলাকার মানুষের যাতে সুবিধা হয়। আর আগামী নভেম্বর মাস থেকে বেইলি ব্রিজের কাজ শুরু হবে। কাজেই কিছুটা অসুবিধা হলেও আমি এলাকার লোককে বলবো আমাদেরকে সহযোগিতা করার জন্য। আর Jubarajnagar amchaini BJP bodolo khaklaimung nukjakha. Khorok brwichi voter no khobwi ojama bo CPIM ni bana yachaklaikha. BJP ni teibo baksa adongrok independent candidate wngwi bo bachalaima nukjakha. Jubarajnagar amchaio BJP bodol ni bising khaklaimung nukjak tongkha. Khorok brwichi hai voter no khobwi prodhan CPM ni bana romlaikha. Amtwi kwbangma adong ojama rokno BJP bodol yakarwi nirdol prarthi wngwi bachalai tongbaikha. আমি 14 বিজেপিতে যোগদান দেই, আমি পাস করি। তারপর আবার 18 সালে আবার আইলাম, প্রধান হিসাবে আমার নিয়োগ করা হয়েছে। এই 5 বছর আমি প্রধান হিসাবে ছিলাম। আমার মনে হয় না জুনগাঁও সভার কোনো ব্যক্তি আমার উপর কোনো অপ্রীতিকর ঘটনা না, এবং কেউ এই কথা কইতেও পারতো না যে এই প্রধান কোনো কাজ করছেন না বা এই প্রধানে আমরা, এই প্রধান সবাই বলছে যে এই প্রধান পাইছি আমরা অনেক ভাগ্য গুণে। তাই এবার বিজেপি কি করছে, আমার নামটা দিছে না। 14 সালের বিজেপি ছিলাম, এরপরে 18 সালে যারা আইছে এরা আগের সারি থেকে বই গেছে, আমার এখানে লাস্টের সারি ফালাইছে। তাই মনের দুঃখে, মনের দুঃখে এই দলটারে আমি ত্যাগ করছি, ত্যাগ করে আবার আমার সাবেক দলে আমি যোগদান করেছি। সিদ্ধান্ত এই জন্য নিয়েছি যে আমরা দুর্দিনে যখন বিজেপির জন্য কাজ করেছি 2014 থেকে, তখন আমরা সিপিএমের সঙ্গে যুদ্ধ করেছি জীবন বাজি রেখে। আজকের দিনে যারা আমরা পুরাতন কার্যকর্তারা আছি, আমাদের কোনো ধরনের কোনো মূল্যায়ন নেই। এবং আজকে আমাদের যুবরাজনগরে আমাদের মণ্ডল প্রেসিডেন্ট এবং আমাদের মলিনাদির নেতৃত্বে যুবরাজনগরের পুরাতন যারা আমরা কার্যকর্তারা আছি, আমাদের উপরে মানসিক অত্যাচার হতে চলছে। তাই সেগুলির সহ্যর বাইরে আমরা মোদিজির বিপক্ষে না, আমরা যে ক্যান্ডিডেটগুলি আমাদের বিজেপি দল দিতে আছে, সেই ক্যান্ডিডেটগুলি আমাদের মনোপুত হচ্ছে না, তাই আমরা নির্দল হতে বাধ্য হয়েছি। Haino hai Gondatwisa o tei kaisa patimung wngphijaokha. Kraksal aichukni damtham jorao Gondatwisa bwkhakste hatio short circuit wngmani bagwi hor nangwi khamwi thangbaikha khungni phalnokrok. July ni 16 salmari Kraksal aichukni damtham jorao Gondatwisa bwkhakste hatio khungni phalnogo pherang short circuit wngwi hor nangwi khamwi thangbaikha. Bwkhakste administration ni bwkhaktwi dabi, pherang short circuit wngwi no Kraksalni aichugo Gondatwisa hatio hor nango hwnwi. Tamoni hinkhe Gondatwisa bwkhaksteni joto amchaiono dam 24 romwi naimwthangrok naikoljak tongmani. Twisha ফায়ার স্টেশনে রাত্রে 2টা 55-এ আমরা কল পাই। কল পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমাদের কর্মীরা দ্রুত গতিতে আমরা তিনটি ইঞ্জিন নিয়ে গন্ডাছড়া বাজারে স্পটে চলে যাই। তৎক্ষণাৎ আমরা যেভাবে আমাদের কাজ করার সেই ডিসিপ্লিনে আমরা কাজ করেছি এবং আগুন আয়ত্তে আমরা আনতে পেরেছি। এখন এখানে আমাদের পাবলিকরা অনেক সাহায্য করেছে। পাবলিকের সহযোগিতায় আমরা এই আগুনটা তাড়াতাড়ি আয়ত্তে আনতে পেরেছি। তিনটা দোকানে আগুন লাগে, একটা মানে যেটা মানে ড্রাই ফিশ আর গ্রসারি, আর একটা ওই instrument, musical instrument. এটা একটু দরজাটা পড়ছে। তো এই তিনটা দোকান আমরা আগুন পাই এবং দুটো দোকান পুড়ে যায় আর একটা দোকান রক্ষা পায়। তো আপনারা এটা যাচাই করে আপনারা কি পেয়েছেন তদন্ত করে? কিসের দ্বারা আগুন লেগেছে? আমরা এখান থেকে আসার পর আমরা আবার এখানে যাই, যাওয়ার পরে আমরা ওদের নাম নিয়েছি এবং এখানে গিয়ে দেখতে পারলাম যে কিভাবে লাগতে পারে। তখন আমরা আগেই আমরা বলেছি যে এখানে কারেন্টের তারের ব্যবস্থাটি খুব সুন্দর না, তার আগেও আমরা বলেছিলাম যে তারের ব্যবস্থাগুলি ঠিক করতো। ইলেকট্রিক শর্ট সার্কিটে এটা আমরা আইডিয়া করে নিয়েছি এবং electric short circuit থেকে এই ঘটনা। আগুনটা লাগছে বলে আমরা মনে করছি। অন্য কোনো ইয়ে আমরা ধরতে পারি না আর। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা 2রা জুলাই থেকে 3রা August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Lembusora Bakbario tongma Rajashree College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashree College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashree College is one of the best colleges I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public din rok swrwngo, bahai khe student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khe chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internet rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham, teacher rok belai no guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mung swng maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo. Hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo, that bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha borokno chwngno tuna naio kaham lamao. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai. Chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajarshi College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tinino phaidi nini ani jotoni college, Rajarshi College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosra, Tripura. Kokduk number 9873673875. Tinini Kokborok koktwma aswk jorano, norok jotono choyawi naitongdi Swrang Chati.